Per aquesta matinada d'ivèrn, anam a la descubèrta dis Iscles d'Òr. De païsatges remirables a riba de la mar Mediterranèa. Vos convidam a nos seguir a Ièra, Gien e Porcairòla. Aqueli tres iscles d'òr forman un archipèl qu'es la prolongacion logica dau massís di Maures. Estent que la font de la darrièra glaciacion, i a 20 000 ans, formèt lis iscles. Es per aquò que la còsta sud es facha de rancarèdas, de bauces, e sus la còsta nòrd se tròban li pòrts e li plajas. Ièra es una comuna d'Occitània, en Provença, dins lo sud dau despartament de Var e la region de Provença-Aups-Còsta d'Azur. Lo nom de la vila de Ièra sembla de venir di paluns que s'estendián a proximitat, belèu dempuèi l'Antiquitat tardiva. Ièra amondaut, verda e florida, coma un jardin dis Esperidas. Ièra fugís amé si cotaus verdejós e sis aranges e si miugranas. Après evolucion de la diccion latina areae, designant de salins. Ièra es nomada per lo primièr còp en 963 dins la cronica de Perpinhan au sègle 13 e dins lo Pichòt Talamus de Montpelhièr. Per li venir, li fau montar. Per li montar, li fau susar. Mai quand i siam, i siam ben. La vila es coronada e dominada per lo bauç rocassós dau castèu, que la vila ten la fisionomia e li caracteristicas di borgs encastelats. Borgs que, a l'Atge Mejan, se desvolopèron a l'entorn di castèus per lo serviment e la cultura de la tèrra di senhors. La pòrta ubagosa, valent a dire expausada au nòrd, es defenduda per una èrsa. Es una pòrta esconduda que servissiá per s'escapar e anar quèrre d'ajuda e de sosten. La primièra vila medievala despareguèt per aguer servit de carrièra, coma sovent amé li monuments antics. Es per aquò que, vèrs la fin dau sègle 12, la populacion quita lis abòrds dau castèu e, pauc a cha pauc, va s'establir devèrs la plana. Dins la segonda mitat dau sègle 13en, un segond barri es vengut assostar li borgs nòus. Muralha que seguís lo traçat de la carrièra Barbacana de ara, enclau la glèisa Sant Paul e retròba lo primièr barri au nivèu de la pòrta Sant Jan e de la pòrta de la Soqueta. Mai maugrat li recomandacions di còmtes de Provença per demorar au dedins de la vila embarriada, la Ciutat Nauta es laissada au profiech di tèrras cultivablas de la plana. Es per aquò qu'un tresen barri fuguèt bastit a la fin dau sègle XIII. La presqu'illa de Giens èra de segur una illa i a 25 000 ans. Fuguèt restacada au territòri d'ièr per la formacion d'un istme de doble tombelau, la rota de la Sau e la Capt. De nombrosas descubèrtas arqueologicas, potz antic, pòrta-aiga, moneda de Neron e Titus, confirman la preséncia di Romans, puèi di Visigòts, di Burgondes e dis Ostrogòts. En 1096, construccion d'una glèisa dins Portus Ribaldini, qu'es ara la Tour Fondue. Après 1689, lis estatjants de Giens venon proprietaris liures d'aquel site de tria. Per anar dins lis isclas a partir de la Tour Fondue, es aisit de traversar en batèu. Una garriga balisada per la randonada se tròba sus cada illa. Aquela iscla ten una flòra excepcionala e plena d'aucèus e fai partida dau Pargue Nacionau e Maritime de Port-Cros. Lo pòrt novèu de la Tour Fondue es la rota maritima vèrs lis isclas d'Òr, que son Porcairòla, l'iscla de Levant e Port-Cros, l'antica Protée. L'iscla de Porcairòla es situada dins l'alongament de la peninsula de Giens. Es la mai granda de l'archipèl e la mai occidentala di tres isclas ierencas. Es longa de 7 quilomètres e larga de 3 dins sa granda largor. Un pichòt paradís per se passejar a pè o amé la bicicleta tot terren. La còsta nòrd es la mai aculhenta, amé si plajas de sable orlada de pineda e de garriga, onte creisson ginèsta, argelàs, nèrta, bruguièra e arbossièra. Lo molin de Porcairòla fuguèt bastit a la debuta dau sègle XVIII, atge d'òr di molins d'aur en Provença. Après una istòria rica e trebolada, lo molin fuguèt apelat Molin dau Bonur en 1970. L'istòria de Porcairòla es mai que mai rica e afortunada dempuèi l'Antiquitat fins i falanstèrs de François-Joseph Fournier e a la liberacion de l'iscla per li tiralhaires senegalés en 1944. En 1971, l'Estat francés crompèt una granda rasa partida de l'iscla e confisèt sa gestion au Parc Nacional Terrèstre e Maritim de Port-Cros. Dins la glèisa, un polit belèm, testimòni di tradicions e di mestiers provençaus. Sus lis Illas d'Òr, de descubèrtas ricas, fòrts, barris, castèus e plaser gastronomic. Podèm randonar, se passejar a pè d'una còsta a l'autra. E tot aquò pròche la mar Mediterranèa. Ò, pensi qu'es lo mot estrambòrd, per de que dins estrambòrd i a la jòia de l'amistat, lo partatge, e tot aquò. Benlèu que vau vos estonar, mas i a lo mot toleréncia qu'aime pas. Per de que dins toleréncia i a quicòm que me tafura, que sei pas d'acòrdi amb tu, mai per lo moment, bon, aquò vai. Mai, s'aquò deven grèu, saram pas d'acòrdi. Mon còp de còr seriá, ò, n'i a fòrça, mai seriá benlèu la fèsta de la Garriga, au Pont de Gard. Per de que i a fòrça musica, e i retrobam toti lis ans li musicians de la fèsta dau 16 a Montarens, es a dire li Ravis de la Carcarie, que jòga tanben la pastorala, la pastorala di Ravis.